Mare demaita. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia natu mepalangit dohot tanoon. Amin. Asima roham diau wali jahuba, ay targugu duau, maras dorohakku dohot dagiku, alay yang guau tuhodo au marhaporusan, ali jahuba nikkudo, hodo debataku, marguru tutangammu doakka parsoroyoki, sai palua mau sian tangan niak kamusuku, dohok sian akkana mangalotong yau, ale jahuba, sai unang paura kau, ai hodo nahujou, sai palua mau marhite-hite hati gorammu, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan Yesus sasada hodo si pangulu, napadumuhon jolma dohok debata, upuji hami guarmi, jala hudok hami mauleate tuho alani saluhut nabi nahemmi, patupahon hanguluan nami, saidongani mahami marhiti-hiti asini roham, asa hupikiri hami toktong nati naummu, dohot hama matem, asa huarsakon hami dosa nami, jala satu budi hami hapur siaun nasitong, jala asa marroha holongon hami hut mandok mauliate tuho, asa ulu hami mangihuton ho rudi hamatean, ale Tuhan Yesus, di ho matama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria, nauk tinubusmu, marhite-hite mudarmu nabadiai, olak nion rodi saliling nililengna. Amin. Mare demaita.
patik ni debata dihita ni minggu palmarum sadarion ima patik perjulu sahat tu patik paupaton patik perjulu ahu du jahuba debatam ninna debatatta dang jadi marakup ahu bahenommu debatam patik paduahun dang jadi ganaunmu jalajang jadi sumanommu manangaha nadi banua gijang dohot nadi banua tongaon rodi nadi bagasan aek nadi toruni tano yang gotunggabe si sobbaon manang sioluan patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna ay hona uhum na dusugut akkana marsineang di goarna patik paupaton ingot hamu ma pabadiahon ari minggui dinauno mari ma ulahamu nasa siulaumu alai yang goari papituhoni ari parayanan ni jahuba di batam doi dang jadi humangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rudi pinahammu rudi pangisi ni hutani halak pe namang ibati hutam ai dinauno mari do ditoppa di bata langit dohot tanong dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat do ibana di ari papituhoni di baheni do bahen na di pasu-pasu di bata jahuba ari paradiaran nai jala di parbadiai ima sahakna atong rak mangidugu mahita siat Tuhan di bata ale Tuhan di bata sai pargugoi mahami mangulahon na hobar tu patik ni amen mari de mahita Tatopo timado satta diadopan ni debata martangiang mahita. Ali debata nami namarasi roha jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigali hami rotu jolom uhilalahami rikot doa sini roham disaluhut hami halak perdosa. Alani ido bahen nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhato potami tung najuk-juk dohami manipil sianak ke dalammu nabadia songon biru-biru nalilu sayunang pabali hami sian jolom alani dosa nami aidang dihalau mohon roham hamatian niak taperdosa alai hamubaun ni rohana do lomone roham asa mangulu se sama saluhut hageduhon nami dohot pangalosion nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus sai pahot maasini roham dihami marhite-hite paniddangion dohot hagugun ni tod di porbadia asa tarapul situturu hanami majoho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di guarmu nabadiai amin tapi gima baga-baga ni dibata taringot tuhasesani dosa songonoddo hatani Tuhan Jahoba nunga diar sahiho au marhite si anak ka dosam jalan nunga dilujai ho au marhite si anak ka hajahatom au tutu
Au sadiri manelese yak kapangalaw sim alani hadiri okku. Jadadang behu paingot-ingot akka dosongan. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mari dimai. Hatani debata epistel di mingguta sadarion tersurat di Matius bidu 20 sada mamuka siana sada sahat tuaya sia tajahama marsorik soring dungi laho madapoton huta Jerusalem sahat manasida tu sosor bet page mardonokon dolok jetun sianima disuruh Yesus sisianna dua halak Ninama lau mahamu tu sosor na diolomunaan mamitor jupang hamu madisi tabat halode sadarap dokon anakna hari jalato hamu maituau. Jadi molo tu ngadong nama dok hatana tu hamu alusi hamu ma narikot doi di Tuhani dungi pitor luason nama Alai masa pesisoni asa jupang nahi nanahoni panurirangi Pabuah hamuma tuborusion idama naroma rajami manopoto nalabbok dorohana halu di do hudulanna dohot anak ni halu di buban dungi lauma akasisianai patupahon nanidokon ni Yesus tunasida dibuan nasida ma halu di dohot anakna dia pehom ma ulos nasida tugijangna laos dipahudul ma Yesus tu atas nai Debas yang natoropi pahebakon ulos nasida tudalani na deba nari manalahi akarating ni hau jala di paserakon tusi. Alai sudi natoropi akkana dijolona nang namangihut siap pudipe mangolopolopon hosianna di anak ni Raja Daud pinaso-paso manaro marhite-hite gowarni tuani hosianna madigijang ima sahakna martua do akkana tumangihon hatani debata jalan opeopsa. Amin. Mari demahita. Yesus
tidak ko maha porsiaw tay songon na hina tidak ko nidongatta sa porsiaw di sadok portibion rak mahita madok. Au persea di debata Jahuba, ido ama parguna suhasidosan na tumapalangi doho tano. Au persea di Yesus Kristus anak ni debata Jahuba nasasadai imana tinuhon si Maria naga-gabian sianton di perbadia andorang suhabubuan. Ido tuhata na tumau na bernit di pangumuman di Silatus nama ditarpaja loibana di hau pinar silang na dua tuban turun di tano na mulak mamulu di hari patuluhon nama naik tusukul laburu siamun di bata Jahuba amanai parguna suhatusani di simai mana pai mamulak sobut tanahon mangu halak na mangulu do namate. Au persea di tortu berbadia jaladon sada huria nabadia huria topan halak Kristen akan nabadia doho dihasesani dosa doho dihatai nama dok mulak mangulus sugut daging halak kana mate doho dihangoluan nasora sudah. Amin. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu madihita sude ruas ni huriata. Suak sauni nama dohoti par mingguanon sian bagas tabe. Tabege matikting nama sa de mingguta sadarion. Tikting nama ragam. A. Goar ni mingguta sadarion ima minggu palmarum. Mare-mare. Jala topik ni mingguta ima pinasupasu manaro di bagasan goar ni Tuhani. Beritakanlah dia yang datang dalam nama Tuhan. B. Permingguan di huriat tahun. Partikian permingguan natapatupa di huriat tahun. Tajahama di tikting cetak. Jala parhudulota di bagasan gereja. Gabetulu halak masa bangku. Molososia di bagas gereja. Radema hitam dohoti permingguan di GSG lantai 1. Jala ikon marsitutu dohita mangulahon protokol kesehatan. Akadak danak marumur di toruni 10 tahun, naso vaksin dope, dang boy dohot marminggu di bagas garejata. C. Pertanyaan sektor. Di bagasan minggu naneng roon, mas johok majo. D. Permingguan pasion. Jumat Agung dohot paskah perjolo, dohot paskah paduahon, tajahama di tikting cetak. E. Nasorang. Na perjolo. Nah di hari Senin 10 Maret 2022 di bahasa hotuhata dosa dadak dana bawa di keluarga Dr. Johnny Siburian safety boru hutagaul sian sektor Ualu. Nah di hari Jumat 10 Maret 2022 di bahasa hotuhata dosa dadak dana bawa di keluarga Roy Victor Valentinus Pardede. Ibu Henny Monica Borudolok Saribu, sian sektor opak D. Hipas dodak danaki suang songoni nang natorasna. F. Ruas nataba. Mamuk kaminggu sadarion gabe ruas ni huriatama ima naparjolo. Keluarga ni amata sindak hasiholan hutaurup. Inatai Ratna Monica Sari Pasaribu. Rap dohok dua dak danak boru dinasida ima. Sofia Ivana Eloise boru hutaurup. Dohok Graciana Beatrice Borhutaurup. Pidesian HKBP Tebet, Resort Tebet, alamat Jalan Flamboyan 1, Lorong 2, nomor 13, masuk sektor Onom A. Napa duahon? Keluarga Niamata Eliber Manurung, Inatai Uagenepe Borhuta Barat. Pidesian HKI Jajiakola, Resort Purbatua, alamat Jalan Parang 2, nomor 25B, masuk sektor 2C. G. Sektor Majai, Manang Pemekaran Sektor. Mamuka Minggu tanggal 20 Maret 2022 khobar tuha putusan rapat huria di tahun Januari 2020 dohok di sermon parhaladu hari Selasa 15 Maret 2022 saut ma di patupa huriata pemekaran sektor 1B
marhite naong nitotopon parhalado sektori. Ima gabe 2 sektor. Sektor 1B dohok sektor 1C. Napaduahon mamuka minggu sadarion 3 April 2022 hobartu haputusan rapot huria di tahun Januari 2020 dohok di sermon parhalado hari Selasa 20 Maret 2022 saut ma di patupa huriata pemekaran ni sektor 1A dohok sektor 2A marhite naong nitotopon parhalado sektori. Sektor sada A gabe 2 sektor, ima sektor sada A dohot sada D. Sektor 2A gabe 2 sektor. Sektor 2A dohot 2C. Parbagi ni wilayah manang inganan ni ruas ni sektor sada A gabe 2 sektor. Dohot sektor 2A gabe 2 sektor. Boy ma tajaha di inganan Pakobasion manang peta pelayanan di Tiktingon. Patad dahon ruas gabe calon sintua. Di minggu sadarion di parmingguon 10.30 patad dahon oton ma ruas naneng gabe calon sintua. Sian sektor sada A ima amata tupal nenggolan. Tubuh 10 Juni 1970 dohot Jumangar Sohuturon Tambunan. Tubuh 20 Juli 1975. Tatangnya kon maanggia di pasu-pasu Tuhan Pakobasion Nasida di huriat tahun. Duk sidung Tiktingon tapatupama anon acarai. Papungu peleon paupaton tu diakoni sosial. Di minggu sadarion papungu peleon paupaton dohita di sude parmingguon ima lau manupahi ulaon diakoni sosial ni huriata. Jalanunga di parade amplop na hobartusi. Pinangido mahara diota unang pola talem amplopi asaboy pakiota tubulan na nengro. J. Sermon Parhalado. Di hari Selasa na nengro tanggal 12 April 2022 di Patu Pahuriata do Sermon Parhalado mulai pukul 10.30 WIB maringanan di Bagas Gereja. Inganan Pakobasion manang peta pelayanan. Marhite Tiktingon pinabotohon matuhita sude ruas ni huriata hobartu haputusan rapot ni huriata di tahun 2020 laos di paobu muse di sermon Parhalado tanggal 15 dohok 20 Maret 2022 asama muka minggu 30 April 2022 pada si potama aka inganan Pakobasion manang peta pelayanan na adong di huriat tahun. Jalanunga jumolo hupuk kahamisian Parhalado ni huriatta. Hobartu si asarade jala masiurupan mahita laho patuluson haputusani. Asalam tudingganna jala lam jonok aka inganan parsaurata di ganup sektor. Tabi jala songsongonima lam tuulina Pakobasion sian huriatta di akana masa di akaruas ni huriatta. Asamolo disihita tading manang maringanan di Bagasta manang berdomisili di Simahita marsektor manang marlingkungan ima naung di Patupa ni huriatta boy mata jaha di warta cetak. Dewan-dewan Dewan Koinonia seksi sekolah minggu dan seksi remaja tajahama di Tikting cetak. B. Dewan Diakonia Pangapulion di minggu sadarion dung sidung minggu siang di Patu Pahuriata do Pangapulion tu Bagas ni keluarga keluarga Hamanalu inang Boru Simbolon almarhum alamat Jalan Flamboyan Raya Gang Delima sian sektor Opak C. Napaduahon keluarga Nyonya Insinyur D Simanjuntak S Boru Silalahi alamat Jalan Irigasi 4 nomor 185 sian sektor 5. Naniuluhon ni Parhalado Nagoktiki pinanggido matu sude Parhalado dohot ruas ni sektor Opak C dohot 5 asaroma dohoti acarai. Napaduahon seksi pendidikan boy mata jaha di Tikting cetak. Napatuluhon panitia tahun kesehatan bajar dohot acara donor darah boy mata jaha di Tikting cetak. Napat opaton parhepengon taidama di laporan keuangan akapelian bulanan perpuluhan dohot aka hamauliateon dia kana so masuk dope di Tikting sadarion
di hari Minggu naneng Roma di tiktikon. Moliate di sudi ruas napasahaton pelian bulanan dohot hamoliateon. Perpuluhan dohot partisipasi tuaka ulaun huria. Lam ditabai tu hatta mapasu-pasu dihita saluhutna. Tikting tabahan. Marhite tiktingon pinabotohon matu jemaat HKBP Tanjung Sari. Molo nengadong berziarah ke Taman Pemakaman HKBP Tanjung Sari di Tanjung Selamat. Dalam masuk tu perbedaan untuk sementara masuk sian dalan pemakaman muslim di Jalan Snakma. Songoni matikting dihita di bagasan Minggu Sadarion. Saunari hupasatami matiki patadahon ruas nagabe calon situa. Tua amang tupal nenggolan dohok keluarga, dohok amang jumangar sohuturon tambunan dohok keluarga. Hupangido hamima roti julu. Shalom. Shalom. Yang kami hormati Inang Pendeta Buang Manalu, yang kami hormati Amang dan Inang Sintua, yang kami hormati Amang dan Inang dan Naposubulung. Perkenalkan, kami dari Sektor 1A. Kami adalah calon Sintua. Nama saya Tumpal Nenggolan, istri saya Elizabeth Christina Silalai. Dari pernikahan kami dikaruniakan 2 orang anak laki-laki. Alamat kami di Jalan Dahlia 2, nomor 236, Komplek Pemda tingkat 1. Kami meminta dukungan doa dan agar kami selama menjadi calon pelayan di gereja ini, terimalah kami Amang, Inang. Semoga pelayanan kami menjadi pelayanan yang baik dan benar di mata Tuhan. Demikianlah perkenalan singkat dari kami. Shalom. Salam. Selamat hari Minggu Amang Inang dan Naposubulung. Perkenalan kami dari Sektor 1A, calon Sintua. Kami beralamat di Jalan Melati 2 nomor 7, Komplek Pemda tingkat 1. Terimalah kami sebagai pelayan di gereja ini, dan kami mohon doa dan dukungannya. Terima kasih. Shalom. Maaf, saya ulangi. Kalau saya bernama Jumagar Sohuturon Tambunan, istri saya Rusmawan Napitupulo. Melate, Horas. Mare demaita los tapa penguma piliata. Ai nunca
dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti akateate dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Priani Tuhata, hata ni debata turpuk jamita di paraminggota minggu palmarum sadarion, dienet sian buku pesalmen bidu 110 alu, mamuka sian ayat 10 sia, sahat rodi ayat 20 sia. Sangnon ma didok disi tapai hutihut ma di bagasan rohat tabe. Ukap hamuma diau akabahal ni hati goran, asa hubungoti akai laho mamuji Jahoba. Oddo bahal ni Jahoba, bongotan niaka partigor do isogu. Madok mauliate maau diho, alanau dia lusi hoau, jala majadi hatuauku. Batu naung binolokon niaka pada bagas, ima jadi batu parsuhi. Sian Jahoba doi masa, halo ngangat doi anggo di matata. Ariodo najinadiho ni Jahoba, marolopolop jala marlas ni rohama hita disi. Iale Jahoba sai manupak maho, iale Jahoba sai homa mabahen majadi. Pinasupa-suma naro marhite-hite goar ni Jahoba, upasu-pasu hami mahamu, akka nasian bagas ni Jahoba. Jahoba do debata, jala ibana manodangi hita. Tabaton hamuma akka pelean pestai sahat rodiaka taduk nilanggatan. Hodo debataku, jadi hodo pujioku, ale debataku, sai hodo pati bulokku. Madok mauliante mahamu di Jahoba, ai pardenggan basa do ibana, ai rodi saleleng-leleng nado asini rohanai. Ido sahatna. Kita nahina holongan itu hata, headora taida manang tabege barita, adongdo akadongata, na kreatif, na boy mempergunahon, mengelola akka sampah, imaka barang-barang naso berguna be di akka jolma deba alailau sujungna dikelola nasida mai gabe sada barang na antik manang gabe bernilai tinggi marguna muse tu kita jolma. Laos molo tahubukon tutur pukon nanidokna di ayat 22, batu naung binolokon yaka pada bagas, ima jadi batu parsuhi. Batu naso marguna diaka tukang nisada bangunan, naung dibolokon, na dianggap sampah. Alai digobar hodoi, laos ido dipake muse nagabe batu parsuhi. Ima naboy penentu di kekokohan ni sada bangunan. Gobar doon patuduhon pakilalan ni parpesalmen dohot bangso Israel dina
adong naso makalomohon ngolu nasida, naso mendukung keamanan, kenyamanan, kemerdekaan nasida, dihasogohon nasida. Bahkan par pesalemen sadiri sangado terancam ngoluna. Alai laos diurupi debatado nasida, dipalua debatado nasida, makilala nasida didenggan basa ni debata. Halak menganggap naso berguna ngoluna, hian. Naso marlapatan ngoluna hian. Naso perlu bei mangolu. Alai laos argadoi di debata. Jala dipakai debatado gabe patuduhon lomo nirohan. Taingot matong di pada Narobi sada tokoh na dihasogohon, na dianggap manggugai ngoluna sida. Ima si Joseph na dihasogohon akka hahana, akka dongat tubuna, jala martahina sida neng mabunuh dang jadi alai di dabu tu godung. Ipe dang dipasobu bedisi ujung nadi gadis tu halak dagang naro gabe sahat ibana tu Misir. Di Misir pe dang pitor langgeng dalam ningoluna alaso dioloido tahini rohani istri ni si Potipar ujungna ikon gabe sogoma rohana muse masuk penjara maibana alani alu-alu ni istri ni Raja Potipar madok nasotama parange. Maringanan ni bana di penjara dang gabe mate. Parbinotoanna dang gabe mitop haporsiaonna. Talenta na adong di ibana dang gabe laos buni buti. Alai justru tok tongdoi tarida. Marhite-hite na boy ibana majujur nipi. Mulai sian nipi ni juru minum dohot juru parade roti di Raja Hian natongon di penjara. Dalalos barita ido mabain ibana muse sahat majalo tohonan kedudukan jabatan na terpandang di Mesir. Jol mana hinasogohoni hian nang dibolokon nang dipamate. Alai justru dipabakit debata. Sada sosok nagabe manarihon ngoluna asing. Haluaon sian haleon potir. Jalalos martudu-tudu dotong hata nadidok ayat 22 on tutuhan Yesus di patu joloni jamita on peristiwa penyambutan Tuhan Yesus tu Yerusalem na sangat-sangat diagungkan pinasupasuma naromar hite-hite goarni Jehovah. Hosian. Ada satu harapan di mana Tuhan Yesus yang punya talenta, punya kelebihan yang agung itu akan membebaskan mereka dari penjajahan Romawi. Sada sosok na patut dibanggahon, na patut dielu-elukan. Alai dang sadia leleng nari ikon mangadopi si taon. Dada
dada sakap ni jolmai neng saut alai di dogma. Songon na di ayat 24 dohot 25. Dohot mulai sian ayat 20 siat Jahoba doi masa halo ngangat doi anggo di matatta arioddo najinadi honi Jahoba dohot udut. Nangpe sakap ni jolma naing pabakit ibana gabe sada raja di tonga-tonga ni Portibion na sangap alai ujungna gabe namarlea doi ba. Aidang stadia leleng nari marsitaonon ma ibana menjalani jalan via dolorosa. Alai justru anggapan ni halak nama kasogohon ibana tokoh-tokoh ni ugamu Yahudi naing mabolokon ibana marhite-hite siksaan ni marhite-hite na diparsilakon asa mate ibana asa mago masude na binotonay sumurut masude pengikut ni ibana na perseatu ibana alai justru dada mitto namang huton ibana laos na pinamasa ni debatadoi rencana ni amai doi na ikon patuduhonon na marhite Jesus lau makokop hita jolma pardosao. Ida ubain padohan ni si Jesaya dada sakapmu sakapmu dada dalanmu dalakku ninna Jahoba molota jahai intina songoni di Jesaya 55. Sakap ni debata lau paluahon Portibion aka jolma naung mardosai ikut tulus do nangpe naso tarjalo utok-utok ni jolma naung bolok konon nahinan pamateon na alai ikon ido bakit muse patudu haluaon di tonga-tonga ni Portibion. Kita nahin holongan itu hatta molota jaha di pesalmen 110 on masada edde puji-pujian madok mauliate tu debata di edehon secara pribadi diungkapon panadayon haporsioni secara pribadi lausongoni secara bersama na patuduhon naung takasdo dihilala nasida asini rohani debata. Molo di patujolo ni jamita nakani buasa masape berani akan atoropis sude dohonon di pinggir dalan adong nama bain bunga palem ditalihi daun-daun palem adong nama bain ulos nagabe dalan ni Yesus tadalas ni rohana tada mauliate ni rohana di pabahenan ni Yesus naung binegena sida di huaso dohot hagogoon ni Yesus. Panadayota saunari tu Tuhan Yesus. Lobi sian panadayon nasida na jo. Nasida marpakirimon nang malua sian penjajah ni Portibion. Harajaon Romawi alai justru naung pinatupan itu hani ima haluaon saleleng nai gabe jabar dihit Yesus naung matei hau pinor silang na dianggap hukuman yang sangat hina justru itu membuat kita lebih berharga kembali boleh menyatu dengan Allah Bapa. Ido mabek kita tama dia dopan ni debata. Naso talupinan gabe talup. Alani amang minang hahanggi botonang. Atik tung ngadong siak kita hea makilala. Nahirana dibolokon akan amar huasoi kita.
namar huasona di Portibion, di pemerintahan, di parkarejuan, dohot dia kana asi. Kirana dihasogohok kita. Kirana yang disingkir hok kita. Ala sesuatu hal. Unang menek rohatta, unang madele hita. Argado hita di debata. 1000 sada macam boy patu paun di debata dalan pabakitun hita di tiki. Nalea di jolma belum tentu lea dia dopan ni debata. Dang boy ise menjamin ngoluni hita asing ni debata. Heado di sada huta. Ala ni pogos na porsuk na ngoluni sada rumah tangga. Godak kalak marleani roha tu si. Jala godak kalak dak kia sopan makatai betu si. Di godang hal hurang. HP berpuluh tahun kemudian sada sian iana konna maben nasida tarbarita. Gabe diakui hal. Dangadongi di rohani jolomahian boy songoni. Alai boy do di patupa di batamasa. Nyata doi. Boy terjadi doi. Nang di tonga-tonga ningolut tasa diri pe. Dada marlapatan songonina mahamu, songonina maho ina dongata, ina halak tuhita. Dang nasi da jamina. Las alanido ubain ala argado hita marlapatat do hita di jolo di debata ido ubain Jesusi namate nang binolokoni songon batu nang binolokoni pada bagasi laos ibana mamangaleho dirina holan lau pabakito kita mabahi kita tama di adopan ni debata di harajaun. Kita bersyukur punya Allah seperti itu. Atong ahama sikapta molosongoni HP au di adopan ni debata namar huaso di saluhut Portibion naboy patu pahon beribu kali lipat melebihi apa yang bisa dilakukan manusia. Dalam taham latehon mai, lam tapa sangat mai bana, lam tapuji ibana, lam tadok turu hatta tungso olo au mana di koko Tuhan. Hodo sito busak. Ida padohan ni edde na di pasal meno. Di ayat 20 walu sahat 20 sia sasitongna molotajah adom piga hali ajakan sian pesalmen sarasa pelaluan madok asa madok mauliate tu debata asa bersyukur kepada Tuhan. Disondi dok hodo debataku jadi hodo pujiokku ale debataku sai hodo pati bulok madok mauliate mahamu di Jahoba ai pardinggan bahasa do ibana rodi saleleng dileleng na asing tohodoi naung takasian nasarohata be madokon ikon hodo pati buloku ikon hodo pujioku alani asine roham dengan dibasam rodi saleleng na dingoluku di Portibio. Ai halak na takas manadda pabahenan di debata di tonga-tonga ni ngoluna. Jala halak nang takas manadda huaso dohot hagogoon di debata. Ido natama torus marhatopoton mamuji pabalgahon guar ni debata di ngulu. Molo halak na marnida sian segi kekurangan nasabing. Na dianggap peran di debatama ben ibana hurang di godang hal
dang mampu terus mamuji pasangap debata madok mauliate itu debata. Anggo hita na hadiron na romar minggu arianon yakin hau. Nang takas do tahilala, jalalam takas mata hilala, tatada. Asini rohani debata di muluta. Apalagi ma napina tupana di bagasan Yesus Kristus. Atong tadok ma. Apalagi neng madalani minggu pasyon, pertanyaan pasyon, Jumat Agung, pinasupasuma, ho Tuhan, naro manopothan. Jalamar hite ngolutan ang tapasahat tu ibana. Laus dohono ni halak ma, pinasupasuma, hita naro di bagasan goarni Tuhani. Amin martanya. Mau lihat Tuhan dia sini roham. Natok tong patuduhon sini roham diham. Mangalihon hosa hanguluan gogonang hahi pason sahatu arianon. Dinaboy hami mamuji pasangapo marsaur dohoto marhite parmingguon nami arianon. Hatam nau sahatu hami. Di keterbatasan nami mangatusi makanguluhon hatami todim todi parbadiai mangurupi hami patauhok kami mangatusi dohot mangulahon asatoho mahami naporsea diho siuton ho aliamang pardenggan basa di sude acara pakobasion pelayanan nanaing si patupaon ni Huriam HKBP Tanjung Sarion di bagasan samingguon homa patuluston mardalan dohot denggan pasu-pasu sudia kana posom namar hobas parsahalai parbisuhi asa sude pakobasion napinatupa nasida tau hasangapod diho hobarat tulo meneroham. Patuguhon hapor siaon ya karuas ni Huriam. Pubua kami nang sudena akaruas ni Huriam na tongon di bagasan las ni roha ala di tabayho pasu-pasu di nasida. Marhite keberhasilan ya kaulaon keberhasilan niaka studi dohot napinarsita nasida napinatulusmo di ngoluna di keluargana ajari manasida madok mauliate tuho. Secara khusus subah kami di keluarga nyamanami amang siburian boru hutagaol amang pardede boru dolok saribu naung ditabahok kodak danak ditongani keluarga nasida lehon bisuk sahala nasian banua gijang tunatorasna marmudu-mudu dak danak na pinasahat nih. Pasu-pasu tong dak danaki ibu-ibu magodang di bagasan hahi pason. Asa gabi anak kon na hinalomohon ni roham. Songoni matuhan nang keluarga natabba gabe ruas ni Huriam. Asiroham lehon ma ukat ni roha di nasida. Asa gabe ruas ni Hurian naringgas mar parsaora tuho. Ringgas madohot yaka kegiatan parsauran na pinatupa ni Huriamon. Asang giat Tuhan lamar sangat po marhite-hite kehadiran nasida di tonga-tonga ni Huriam. Songonima nang diaka naung pinatupa ni Huriam di pemekaran aka sektor-sektor molope adong hurang marlas ni roha karuas ni Huriam ala naung sanga marsaur salelengon denggan tung ajari matong karuas ni Huriam madjaloi madalatoni asalam tu denggan na peta pelayanan asalam tu hatopna dungdungon yakana posom akasitua di ganup sektor jala asalam takasna parsaurani tarida di ganup sektor. Amang pardenggan basa
Lasoni manang hubwa kami akaruas ni huriam na di bagasan hagaleon ni pamatang ala ni parsahiton. Na dirawat di rumah sakit nang na ditongan ni bagas na pemulihan. Homa nama daoni nasida. Homa masu-masu sudesi panganon sinumon na dikonsumsi nasida secara khusus banon nami. Amang keluarga insinyur tumbur napi 70 mm. Naung dirawat di rumah sakit ada Malik jama pamatang na Tuhan. Dangadong naso tarpatu paho. Patogu hapor siaw ni amana minang sude keluarga. Pasahaton huasom hagogoon mo pamalum parsahito nasida. Alay tung lehonom mo toktong pakiri mo na mangolu. Dia mana minang dia ka keluarga. Pasu-pasu mo ka paramedis na patupa penanganan. Pasu-pasu mo ka ubat dohot si panganon sinumon na dikonsumsi. Asa malum amanami Tuhan. Soni manang buanon nami akaruas ni huriam. Nagale alani arsak ni roha. Apuli manasida. Apu silu-ilu nasida. Lehon toktong pakiri mo na mangulu. Asang giat Tuhan. Boy manatap nasida dia siniroham. Pabawa dia rasak ni rohana idang tinggal honomu nasida dang pasobomu. Toktong urupam mu pargogoam. Ubah kami nang sude naruas ni huriam naro. Marminggu di bagas jorom nang ditongan di bagasna. Atik tungadong tong dihilala gale pamatangna. Asi maroham Tuhan lampar gogoi ma nasida. Lam lehonommu semangat dohot las niroha tu nasida. Mananga hapetahe kondisi nama dodoni hapor siaon. Madodoni pikiran dohot rohani ruas ni huriam. Tuko mamangurupi Tuhan. Palubang pakilalanna. Asatung diida dengan ibasam dohot huasom nama dongani nasida. Asa tung di ida huasom naung di pangasahon nasida ho salelengon di tonga-tonga ni nguluna. Pasu-pasu dongani yakka amanami inanami nama balu. Homa gabe dongan nasida. Homa nagabe panuturi. Margogoy hon nasida di namar mudu-mudu keluarga na adong di tonga-tonga nasida. Songonima diakka naso marama naso marina. Homa nagabe ama ina ditonga ni nguluna sida. Paposon rohana toktong madalani hari-hari ni nguluna. Songoni sudia kaya nakon ni huriam na met-met pasu-pasu burmagodang di bagasan hahi pason. Akan namar sikola lehon semangat marsiajar. Lehon keberhasilan di kapar sikolan. Akan nama lui karejona. Patongon par karejon hobar tu keahlianna. Songoni akan nama luisi rokap ni todina kaya nakoni huriam patongon. Nasa hapor siaon dohotami na boydongan nasida masih haholongan. Asalam las rohania kaya nakoni huriam. Lam las rohanang akan atoras pe marnida nasida. Atong Tuhan sahat di homa daging nang todinami. Asa homa ngaramoti hami. Patulus malomo ni roham di tonga-tonga ni ngolunam. Di bagasan Kristus Yesus. Hupasat kami tayang nami Tuhan melate madiho. Amen. Marede hitahud pasat pelea. Oh, anak bangga
manyakon ma peleata tu debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhur silehon-lehon na denggan. Dohot nasa uli basa na mauli utus. Hupasahat hami masian na nilehon mi tu hami pelean nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti. Asa huparhasia kami peleanon. Pati bulhon hara jaummu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai Roma harajaun, sai saud malomo neroham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangluan siapar. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasorhon madamena tutodim. Kami mewakili sude parhalado ni huria nang sudiakan amar hobas di minggu arianon pasahaton Tuhan muamanami nanami hanggi botonami. Selamat hari minggu madihita saluhutna. Selamat hari Tuhan tamah madongani hita. Horas. Horas.